Yimma Jao, Himma Jao. Es temprano y estoy solo frente a mi vida, con el tiempo justo esperando junto al dintel de la puerta fumando un cigarro. Es temprano, debería levantarme y vivir mi realidad solitaria de cada día, como cada día la vivo en su justo tiempo. Observo el techo e intento repasar los rostros que aprecio buscando su compañía. Y ahí los veo cogidos de la mano junto a las sombras leves de la lámpara. Los hay hermosos como el mar, limpios de toda oscura melodía. Los hay esbeltos como un hermoso cuerpo desnudo. Los hay violentos y opacos, simples y compuestos. Los hay como pájaros cansados que perdieron la ilusión del vuelo a la sombra de su propia rama. Los hay estivales y constreñidos, fuertes y frágiles, rumorosos y olvidados, rendidos y sensuales. Los hay... Una mosca hastiada lo ronda y agita con sus enérgicas y finas alas, y mis rostros tan queridos corren despavoridos a esconderse en el perfil de la sombra que proyecta la lámpara. Bostezo, apago la luz, me duermo, y en el dintel de la puerta el tiempo justo apaga su cigarro. También bosteza, se acurruca a mi lado, y pegado a mí duerme el más placentero de los sueños. Después Lógicamente, los dos llegamos tarde. Él se me transmutó en tiempo perdido y yo no hice más que perder el tiempo. Se me acaba el alma por momentos. He ido a visitarla y la encontré tumbada en el rincón más insospechado de mi cuerpo, tras la uña del dedo meñique de mi pie izquierdo, panza arriba, desnuda y borracha y patéticamente agarrada al casco vacío de lo que fue un vino peleón. Me miró con asco y tedio y esbozó una sonrisa macabra que me forzó a girarme de espaldas, aturdido. Jamás la había visto en semejante estado. Babeaba. Balbucía sonidos incoherentes, gimoteaba, gruñía, había orinado sobre su propia esencia y lágrimas como piedras corrían por su rostro ambiguo de tiempo vacío. Intenté ayudarla, alzarla, pero me golpeó con saña en la cara hasta la sangre. ¡Déjame, estúpido! ¡Vete! No tuve más remedio. Me fui. Quizás nunca lo sepas, pero es para ti este poema escrito en el fulgor más incisivo y enérgico de unos ojos que dan vida, de una sonrisa agazapada tras la tinta esquiva de mi pluma, de ese ademán de amor que acaricia mi frente y hace y deshace huecos en los nudillos de la mano izquierda. Frente a ti sentí ilusión y no supe retenerla. Sentí deseo y no supe mirarle a los ojos. Sentí pasión. Y suelo hacerte asentarme sobre su caparazón de tiempo roto y ambiguo. Quizás nunca lo sepas, pero junto a ti quise ser lo que nunca fui ni seré, ritmo de amor inmenso, ese que justamente acaba donde comienza el mar. No puedo apartar tu luz de mí ni quiero, la necesito para seguir la senda de estos versos que te escribo, aunque tú quizás nunca lo sepas. Ese día viniste a mi encuentro, oh dulce amor mío, pero yo no estaba. Salía por tabaco a dar un paseo por cualquier acera, no lo recuerdo. Sé que me buscaste por las paredes del salón, en el borde de las patas de la cama, en la alacena, en los pomos del armario. Ratistaste entre cucharillas, tenedores y cuchillos, entre las sábanas mal dobladas, bajo la alfombra, en el dintel de la puerta, en lo más hondo de la cisterna del baño... En la punta filada de los lápices y nada, nada, nada. Sé que me buscaste. Después te fuiste a lomos de tu luz redonda, dejando con tuña un rastro largo que no pudo borrar la luna. Y a ves, para una vez que vienes, yo no estaba. Andaría por ahí a vueltas con el tabaco o a la pata coja, caminando a ceras y doblando esquinas. Adis Abeba. Este es el nombre de la ciudad que habito en esta calurosa tarde de diciembre. Paseo por sus calles y aprendo a desprenderme de mí mismo. Creo ser un milano de alas rojas con pies de chocolate y pico de avestruz, o una hoja de jaranda arrugada y pisoteada en el suelo, o el misterio de ese callejón oscuro donde tiene pánico entrar la noche. A veces creo haber perdido el esqueleto en cualquier esquina y voy votando como más informe hasta hacer reír a los gatos. Ríen también las farolas y baldosas, aceras y cloacas, perros y soportales, charcos y sombras. Los niños me señalan con su lengüita de cáñamo afilada en mustia, pero no me importa. Yo voy votando, votando, votando. Ladran cláxones y neumáticos, se descernillan avenidas y palacios, chabolas y embajadas, no me importa, voy votando, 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 y como me siento feliz, enciendo una cerilla con cabeza de payaso viejo que sonríe a todo lo que adopta forma de ángulo. No tiene mirada y si sí unos dientes de plata que endulzan todo lo que abarca. Sonríe y ríe, invitando a ese beso antiguo y obsceno que solo da algunas horas de la madrugada. Nadie le hace caso, pero él insiste e insiste hasta apagarse la llama. Solo un cien pies de diez pies. Héroe de mil batallas, sonrió de pasada. Yo camino con las manos en los bolsillos, silbando la vieja melodía que más le gusta a los pájaros. A nadie le importa, nadie me mira, me siento libre. Canto, hablo, suspiro, sueño. Con el dedo húmedo de saliva grabateo en el aire el nombre de la mujer que amo, pero cuyo nombre no recuerdo. Vaya, niñas con vestiditos de papel de mil colores, deletrean el nombre, ceceando entre consonantes. Comemos aceitunas y besos de esquinas y bailamos claqué sobre la espalda del atardecer que apoya su enorme cabeza entre montañas lejanas y bostezantes que intentan seguir el ritmo agitando laderas y picos desgastados. Y como el tiempo no pasa, la brisa no se nota, el sol se observa a sí mismo y perfila su círculo de fuego. El silencio endulza sin maquillaje su cara de perro, la lluvia ni se entera de que llueve. Y así me alejo silbando con las manos en los bolsillos, tal como acostumbran hacer las águilas verdes, azules y amarillas.